Ua cas nws ho hais tias kom phauj Maiv Xis txhob qhia nws niam thiab tsis txhob qhia leej twg li, kom cia li xa mus rau nws twj ywm ntxig to xwb no ces lo lus no lawm, lo lus uas tej zaum yog tus sab nraud qhia kom nws ua li ntawd, ua li ntawd na, ua li ntawd kom neeg nkag siab yuam kev Nkauj See. Ib mas has ces yog koj mloog tus sab nraud hais koj lawm, yog phauj Maiv ua tus xa tuaj rau koj los xwb ces phauj Maiv nyiag cov tiab ntawd 100%. Ua neej nyob tsis pom tom ntej kiag na, tsis pom tom ntej kiag na, tsis pom tom ntej kiag lawm. Tej zaum koj zoo tab laj li no pais los kuj muaj, kaj ntug tag kis xwb muaj, xov xwm li cas los kuj muaj na. Koj tsis pom tom ntej kiag, koj tsis txhob ua rau koj niam koj txiv li ntawd na. Yog koj ua li no rau koj niam koj txiv li ntawd ces tsis tau na, koj yuav tsum tau tawm los hais qhov tseeb.